Trwch gyda fi I Luc pennod 5, os yw e gyda chi, os ys Beibl gyda chi, bydde hynny'n help mawr. Heddi te, jyst i'ch atgoffa chi, dyn ni wedi edrych wrthos diwetha ar Iesu yn dechrau galw I ddisgyblion at y fe hunan. Wrthos diwetha nathon ni edrych ar Iesu yn galw Pedr, Iago ac Ioan. Oedd gynt yn bysgotwyr. Nawr mae Iesu'n dweud mae gen I job gwell ar eich gyfer chi. Chi'n mynd I fod yn bysgotwyr dynion. Nathon ni hefyd edrych wedyn ar y dyn yma oedd gyda'r gwahanglwyf. Y gwahanglwyfyn oedd e'n llawn o'r gwahanglwyf oedd e'n gweud. Oedd e'n dod at Iesu'n ymbil ar Iesu a chau yn hollol convinced fod Iesu yn gallu ei achau ond hefyd yn dweud, wel, os wyt ti'n mynnu, fe gaf I fy nglanhau, os chi'n cofio. So oedd e'n pwyntio mas awdurdod Iesu drosto fe. Hynny yw, os yw Iesu'n mynnu, nid os dwi'n mynnu, ond os yw Iesu'n mynnu, fe gaf I fy nglanhau. A nathon ni weld Iesu yn dangos rhywbeth I ni o'i awdurdod a'i arglwyddiaeth yn gyntaf te dros y moroedd a'r pysgod yna gyda Simon Pedr a'r pysgotwyr, yn gallu trefnu fod y pysgod mae gyd yn dod mewn i'r rhwydi. Ac yn ail wedyn ei awdurdod dros y corff, mae'n gallu glanhau y corff. Ond os allwch chi ddychmygu nawr, mae'r sgêl, mae'r gallu'n codi fan hyn, achos o awdurdod dros y greadigaeth, awdurdod dros y corff, heddi nawr ni'n gweld awdurdod Iesu dros bechod. A mae eisiau gwneud yn glir iawn i'r bobl sydd o'i gwmpas fod ag awdurdod dros bechod. Nawr, os chi'n cofio wrthos diwetha, a na I atgoffa chi os ych chi ddim yma, wrthos diwetha, dyma Iesu'n dweud wrth y dyn gyda'r gwahanglwyf I fynd at yr offeiriad I ddangos fod wedi cael ei achau. A mae'n debyg pryd hynny, reit? Beth fydde wedi digwydd bydde nhw wedyn wedi mynd yr offeiriad a trial dod I ddeall beth oedd wedi digwydd, sut oedd wedi cael ei achau. A mae'n ymddangos, mae dyma beth sydd wedi digwydd nawr wrth iddyn nhw ddod a maen nhw'n dechrau ymchwilio mewn I bethau. Oherwydd, os chi'n sylwi, os ni'n jyst yn gosod yr olygfa fan hyn, un diwrnod, adnod 17, yr oedd ef yn dysgu ac yn eistedd yno, yr oedd Pharisïaid ac athrawon y gyfraith oedd wedi dod o bob pentre yng Galilea ac o Judea ac o Jerusalem. Diddorol. Mae'r holl Pharisïaid a'r holl athrawon yma, y bobl fydde yn cymryd arnyn nhw I hunan I wneud y gwaith ymchwil, beth sydd wedi digwydd, pwy yw'r dyn yma sydd wedi achau y gwahanglwyfyn, maen nhw gyd na. Pob un o'n nhw, yna, dyna'r dyrfa sydd gyda ni. A mae Luc eisiau gwneud pwynt o hynny. Mae pob un ohonyn nhw yma. Hynny, oedd y dyrfa'n llawn o bob math o bobl, ac eto, mae gyda chi Iesu wrth gwrs yna yn dysgu, a'r dyrfa yn benodol yn cynnwys y bobl yma. A mae'n ddiddorol, achos os ych chi'n cymharu nhw gyda Iesu, maen nhw'n bobl gwahanol iawn. Felly, fe chi ddychmygu nawr, mae yna rhyw fath o densiwn fan hyn, bron fel falle boxing match. In the red corner mae gyda chi Iesu, right? Mae Iesu fan hyn, be mae wedi wneud I baratoi ar gyfer y digwyddiad yma? Wel, mae wedi neilltuo I hunan, encilio, os chi'n cofio yn adnod 16, allwch chi edrych yn ôl arno fe, bydde e'n encilio i'r mannau unig ac yn gweddio, yn ddiddorol. Mae wedi bod yn gweddio, a mae e'n dod I mewn i'r ring fel petai yn llawn o nerth yr arglwydd. Felly mae wedi ceisio nerth yr arglwydd mwyn bod yn ffyddlon yn yr alwad sydd gan yr arglwydd ar ei gyfer Wedyn mae gyda chi'r Pharisïaid a'r athrawon yma sydd wedi dod mewn un ystyr yn ei erbyn A pa fath o bobl yw nhw? Pa fath o bobl yw'r Pharisïaid a'r athrawon yma? Wel, bydden nhw'n cael ei galw'n ymwahanwyr yn Gymraeg, separatists. Pobl oedd yn cadw eu hunan ar wahân. Pobl oedd ddim eisiau unrhyw beth I wneud â phobl gyffredin, unrhyw un oedd I weld yn allanol yn frwnt mewn unrhyw ffordd. O'n nhw'n gweld eu hunan yn lan, yn sanctaidd, yn dda, o'n nhw'n dilyn y rheolau allanol I gyd. Okay? Ac o'n nhw, a dim diddordeb mewn bod yn agos at unrhyw un brwnt.
Ond beth ni'n mynd i weld heddiw fod Iesu'n defnyddio'r cyfle yma'r cyfarfyddiad yma, mwyn dangos y gwahaniaeth rhwngddo fe a nhw. Pam fod e'n wahanol? Beth mae e'n cynnig dyw nhw ddim? Sut mae e'n mor wahanol iddyn nhw? A mae e'n bwysig gweld y gwahaniaeth, achos beth ni'n mynd i weld yw'r gwahaniaeth rhwng cariad a gras Iesu Grist, a mewn gwirionedd, dallineb a balchder. Dallineb a balchder yn erbyn cariad a gras. Ond mae'r dallineb a'r balchder yma wedi ei wisgo mewn edrychiad crefydd, rhywbeth sy'n edrych yn dda, rhywbeth sy'n edrych yn sanctaidd. Ond go iawn mae e'n wag. A mae e'n her enfawr ar ein cyfer ni bore yma. Allwn ni edrych o'r tu allan yn dda, yn lan, yn wahanol, ac yn dweud, i ni ddim byd i wneud â nhw draw fyna, ond yn fewnol gall pethau fod yn gwbl wahanol go iawn. Mae eisiau bod yn ofalus. A fel wedys i te, mae Iesu nawr, fan hyn, mae gyda chi'r Phariseiaid a'r athrawon yn barod mewn gwirionedd i feirniadu Iesu, ac i ganol y sefyllfa yna pwy sydd yn dod. Y dynion yma, criw o ffrindiau, gyda dyn wedi ei barlysu, paralysed, dyn sydd ddim yn gallu symud. Mae'r lle mor llawn, dyn nhw ddim yn gallu cael e mewn. Mae ar ei wely, dyn nhw ddim yn gallu, dyn nhw'n methu gwthio mewn, mae'r dyrfa'n rhy fawr, so beth maen nhw'n neud? Maen nhw'n mynd i wir ymdrech nag nhw. Mae'n debyg pryd hynny byddai yna risiau, byddai yna rhyw fath o do fflat o rhyw fath i gael ar y tŷ. Maen nhw'n mynd lan i'r to, maen nhw'n neud twll yn y to, dim nhw sy'n berchen y tŷ, maen nhw'n torri mewn i'r tŷ, trwy'r to, ac yn gollwng y dyn yma i lawr. Na chi ymdrech, meddyliwch am hwnna. Na chi ymdrech, na chi gost, maen nhw'n cael mewn i drwbl fan hyn, mewn gwirionedd, maen nhw'n gwybod, maen nhw'n mynd i gael mewn i drwbl mwy na thebyg am wneud y fath beth, ac eto, maen nhw mor intent i gael y dyn yma, a hwn oedd di taro fi, i gael y dyn yma o flaen Iesu. Mae fel petai nhw'n gwybod, dim ond bod ni'n cael ei o flaen Iesu, bydd e werth gwneud hyn. Dyna'n job ni, cael y dyn yma o flaen Iesu. Adnod 18. Ceisio yr oeddent ddod ag ef i mewn a'i osod o flaen Iesu. A mae hwnna'n bwysig. Maen nhw'n gwybod, allwn ni ddim wneud dim byd i'r dyn yma. I'n ffrind ni, ni'n caru fe, ni eisiau'r gorau iddo fe. Allwn ni ddim achub e, allwn ni ddim iachau e. Ond ni'n gwybod am un sy'n gallu. Beth allwn ni wneud? Dod â fe o flaen Iesu. Na'r unig beth maen nhw'n gallu wneud o'i rhan nhw. A mi nath hwnna daro fi. Beth allwn ni wneud pan ni'n edrych ar ein ffrindiau ni, rai ni'n caru, sydd yn sal yn ysbrydol? Beth yw'r unig beth allwn ni wneud? Allwn ni gwella nhw'n ysbrydol? Na. Ond beth allwn ni wneud? Dod â nhw o flaen Iesu. Dod â nhw o'i flaen e. Dim ond fe sy'n gallu achub y neidiau, dim ond fe sy'n gallu, fel byddwn ni'n gweld mewn munud, maddau pechodau, ond i ni yn gallu dod â pobl o flaen yr arglwydd Iesu. Yn gyntaf, ni'n dod â nhw o flaen yr arglwydd mewn gweddi. Dod â nhw o flaen yr arglwydd. Arglwydd, cofia, hwn, a'r llall ag arall. Tostyria tuag at hwn a'r llall ag arall. Un her fan hyn, wrth gwrs, yw maint ffydd y bobl yma. Maen nhw mor convinced nes bod nhw'n fodlon mynd i bellderoedd mwyn achub, gweld y dyn yma'n cael ei achub. Mae pa mor bell i ni'n fodlon mynd, neu gymaint i ni'n fodlon gweddio, yn dangos rhywbeth am ein calon ni. Mae faint, neu fi'n ofni dweud cyn lleied dyn ni'n gweddio dros bobl, yn dangos cyn lleied i ni wir yn credu fod Iesu yn abl ac yn mynd i achub bobl. A dyna un o'r heriau mawr fan hyn. Gweddiwch ar yr arglwydd i roi ffydd i chi fel ffydd y dyn yma, y dynion yma, y ffrindiau yma, ac i gryfhau ein ffydd ni yn yr arglwydd, ei allu fe ei achub. Dim ond bod ni'n dod â nhw o flaen yr arglwydd. Ac wrth gwrs, nid jyst mewn gweddi,
ond wrth gyhoeddi Crist iddyn nhw. Dangos Crist iddyn nhw, dewch a Crist o'i blaen nhw, a gadael i'r arglwydd i wneud y gwaith. Ac yn ddiddorol wedyn, mae'r arglwydd yn rhoi, mae lyc, yr arglwydd trwy lyc, yn amlygu rhywbeth i ni am y berthynas rhwng ffydd y ffrindiau a tosturi Iesu Grist. Mae Iesu yn ymateb i ffydd y ffrindiau. Allwn ni ddim ysgoi oherwydd os chi'n edrych, right, beth mae'n dweud yw fod y dyn yma yn cael ei ddod gerbron yr arglwydd Iesu, a mae'n dweud wrthyn ni bod yr arglwydd Iesu pan welodd ei ffydd hwy. Nawr, ydw i'n credu fod gan yr unigolyn, y dyn yna sydd ar y mat, y dyn wedi ei barlysu ffydd yn yr arglwydd Iesu hefyd. Mwy na thebyg oes. Mae'n cynnwys y dyn yna hefyd. Ond, dyw Iesu ddim yn dweud pan welodd ffydd y dyn ar y mat. Beth mae'n dweud yw pan welodd nid ei ffydd ef, ond ei ffydd hwy. Pob un ohonyn nhw. A mae hwnna'n bwysig. Mae Iesu yn ymateb mewn tosturi a mewn gras i'r criw. Na chi'r rhyfeddol yw bod yr arglwydd Iesu yn tosturio wrth weld ein ffydd ni a ran eraill. Nid just yr unigolyn, ond ei ffydd hwy. Nawr, mae'n bwysig peidio mynd awn ar ei bell i ddweud oherwydd ei ffydd nhw mae'r dyn yn cael ei achub. Na, gras Duw sydd yn achub, ond mae'r arglwydd yn ymateb mewn tosturi i'w ffydd nhw. A mae hynny'n her ac yn anogaeth i ni y bore yma. Mae'r arglwydd, bod ni'n gwbl anheilwng yn hyn, mae'r arglwydd yn ymateb mewn tosturi a mewn gras i'n gweddio ni wrth i ni roi ein ffydd ynddo fe trwy weddio dros bobl eraill. Felly yr anogaeth enfawr i ni fan hyn yw gweddiwch. Gweddiwch. Cyflwynwch eraill i'r arglwydd Iesu. Dewch yr efengyl atyn nhw fel bod yr arglwydd yn gallu gwneud y gwaith. Nid ni, ond yr arglwydd. Maen nhw'n ymwybodol, nid nhw sy'n achub, ond yr arglwydd. A mae'r arglwydd yn clywed ac yn ymateb. A dyna'r peth cyntaf, mae'r arglwydd yn gweld ein ffydd ni. Yn ail, mae'r ymateb yn od. Mae'r ymateb yn od. Byddech chi'n disgwyl, os ych chi'n mynd at doctor ac yn dweud wrthyn nhw, mae gen i ben tost, bod nhw'n rhoi paracetamol i chi, neu be bynnag. Os ydyn nhw'n troi rownd ac yn mynd, fi'n maddau i ti, fi'n credu byddech chi'n teimlo'n eitha short change mewn gwirio, achos bod chi'n mynd yna gyda un broblem, a mae fel petai y meddyg yn anwybyddu'r broblem yna yn gyfan gwbl. A beth sy'n digwydd fan hyn, mae nhw'n dod at Iesu mwyn iddo fe i achau yn gorfforol. Ond mae Iesu yn troi rownd ac yn dweud, fi'n maddau dy bechodau di. A mae eisiau ni fod yn onest, mae hwnna'n od, nag yw e? Dyw hwnna ddim yn rhywbeth naturiol i ddigwydd. A falle hyd yn oed fod y dyn yna yn troi rownd ac yn mynd, diolch, ond, helo, fi di marlysu fan hyn, mae dy fi broblem arall. Ond mae Iesu'n trio dysgu rhywbeth i ni fan hyn. Beth mae'n trio dangos i ni? Wel, yn gyntaf, mae eisiau dangos rhywbeth i'r Pharisïaid a'r athrawon. Mae eisiau dangos nid yn unig fod gyda fe awdurdod dros y corff, ond dros yr enaid hefyd. Fod e'n arglwydd sydd yn gallu maddau pechodau, fod e'n dduw. Mae eisiau dangos hwnna i ni. Yn enwedig y Pharisïaid a'r athrawon. Ond yn ail, mae eisiau dangos i bawb bod gyda'r dyn yma broblem mwy na'r broblem gorfforol. Ei broblem dwysa, dyfnaf, pennaf, yw ei bechod. A mae hwnna'n broblem gymaint mwy na unrhyw broblem corfforol sydd gyda fe. Mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny. Mae Iesu eisiau dangos yn gymaint am yr parlysu yn broblem. Problem mwyaf a pennaf pob un ohono ni yw ein pechod ni. Petai Iesu wedi achub y dyn yma o'i salwch corfforol,
mae e dal wedi ei wahanu oddi wrth yr arglwydd. Mae dal yn ei bechod, mae dal mewn gwrthryfel â Duw, mae dal yn gaeth i'w bechod, a mae dal yn mynd i farw a wynebu barn, uffern rhyw ddydd. Ond tra mae wedi barlysu ond wedi ei faddau, mae e'n rhydd mewn gwirionedd. Mae e'n iach gyda'r arglwydd. Mae e'n iawn gyda'i Dduw. Na chi fendigedig yw hynny. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny hefyd, nag yw e. Mae gyda ni gyd lot o broblemau, pob math o broblemau. Maen nhw gyd yn wahanol, mewn gwahanol ffyrdd. Ond ein problem mwyaf ni, pob un ohono ni, os nag i ni'n eiddo i'r arglwydd Iesu, yw ein pechod ni. Yr un salwch ysbrydol yma sy'n ein gwahanu ni oddi wrth yr arglwydd. Ac yn aml, chi'n gallu dod at Dduw a chi eisiau fe sortio'r problemau eraill mas gyntaf, heb sylweddoli hwn yw'r broblem pennaf. Hwn yw'r peth sy'n eisiau sortio mas yn fwyaf difrifol ac yn gyntaf. Mae Iesu'n dangos hynny i ni fan hyn. Ac yn ddiddorol wedyn, sut mae'r Pharisëaid yn ymateb? Wel, maen nhw'n dweud yn adnod 21, dyn nhw ddim yn dweud, maen nhw'n meddwl. Dechreuodd yr ysgrifenyddion a'r Pharisëaid feddwl. Pwy yw hwn sy'n llefaru cabledd? Pwy ond Duw yn unig a all faddau pechodau? Maen nhw'n hanner cywir nag nhw. Maen nhw'n hanner cywir. Maen nhw'n anghywir yn meddwl bod e'n cablu, ond maen nhw'n gywir yn meddwl mai dim ond Duw sy'n gallu maddau. Mae hwnna'n wir. Un peth i ni'n dod i ddeall fan hyn yn gyntaf yw fod Iesu yn gweld calonau, meddyliau calonau pobl. Mae'n gwybod yn union beth sydd ar ei meddyliau nhw. A mae'n gwybod beth sydd ar ein meddyliau ein calonau ni bore yma hefyd. Ac i ymateb yn adnod 22 yw pam yr ydych yn meddwl fel hyn ynoch eich hunain. Mae'n amlygu'r ffaith i'r Pharisëaid fod e'n gwybod yn union beth sydd ar ei meddyliau calonau nhw. Mae eisiau iddyn nhw ddeall, fi yw'r un sydd yn gallu gweld tu hwnt i'r cnawd ac i mewn i'r galon. A mae yna rhywbeth difrifol a dychrynllyd yn hynny. Mae eisiau ni ddeall hwnna. Mae'r arglwydd yn gweld eich calonau chi. Allwch chi ddim cuddio unrhyw beth oddi wrtho fe. Ac felly, os ych chi'n ymddwyn un ffordd, ger ein bron ni, bore yma, ond fel arall, gatre, yn y dirgel, mae'r arglwydd yn gweld. Mae eisiau chi ddeall hynny. Mae'n gwybod, nid yn unig beth ych chi'n gwneud, ond beth sydd ar eich meddyliau chi a'ch calonau chi. Does dim cuddio oddi wrth yr arglwydd. Chymo, mae yna bobl sydd dros hanes yn dod wedi honni bod yn Gristnogion ac yn ffyddlon i'r arglwydd, a wedyn rhyw bryd lawr o lein, chi'n dod i ddarganfod rhywbeth enfawr, rhyw gelwydd enfawr amdanyn nhw, lle maen nhw wedi bod yn byw bywyd mewn ffordd cwbl wahanol, cwbl groes i'r ffordd maen nhw'n honni bod nhw'n byw. Chymo, un cysur i ni fyna yw gwybod mae'r arglwydd wedi gweld y cyfan o'r dechrau. Mae'n gwybod y cyfan. Mae'n gweld y cyfan, a mae'n mynd i farnu'r cyfan yn y diwedd. Does dim cuddio oddi wrth yr arglwydd. A felly, mae'n dweud, pam rydych chi'n meddwl fel hyn yn o'ch eich hunain, pryn sydd hawsa. A'i dweud y mae dy bechodau wedi ei maddau i ti, neu dweud cod a cherdda. Pa un chi'n meddwl yw'r un mwy anodd i wneud? Dweud wrth rhywun mae dy bechodau wedi maddau i chi, neu dweud cod a cherdda. A wedyn mae'n dweud, ond mwyn i chi wybod, mwyn i chi gael sicrwydd fod gan fab y dyn awdurdod ar y ddeiar i faddau pechodau, dyma fi'n dweud wrthyt cod a chymer dy wely a dos adre. Fel bod nhw'n cael ei gadael, achos y broblem wrth gwrs yw, maen nhw'n meddwl fod Iesu'n cablu. Maen nhw'n meddwl fod Iesu jyst yn dweud celwydd a geiriau sydd yn wag. Ond be mae Iesu'n dweud yw, achos bod chi'n methu gweld y maddeiant yma ar waith yng nghalon y dyn yma ar hyn o bryd, fi'n mynd i ddangos i chi fe awdurdod i trwy iachau y dyn yn gorfforol hefyd, trwy wneud y ddau ar yr un pryd. Pam? Achos mae eisiau gadael nhw heb amheuaeth ynglyn â pwy yw e. Ond ni'n hoffi'r ffordd mae Iesu'n dweud, ond mwyn i chi wybod fod gan fab y dyn awdurdod. Mae eisiau ni wybod. Nid jyst i feddwl, nid jyst i deimlo, i wybod.
Mae'n dangos hynny i ni fan hyn. A felly mae'n gwneud y ddau, nag yw e? Mae'n iachau y dyn, mae'n codi ac yn mynd adre yn gogoneddu Duw. Mae eisiau bod chi a fi yn gwybod fod gan yr arglwydd Iesu, a dim ond yr arglwydd Iesu, awdurdod i faddau pechodau. Fel ni'n dweud, yn ail, mae eisiau ni ddeall mae dyna'n angen penna ni. Ac yn drydydd, mae eisiau bod ni'n gweld fan hyn effaith hynny. Mae'r dyn yma'n gadael wedi gweld a profi y fath beth ac yn gogoneddu Duw. Mae'n berson gwahanol. A nid yn unig fod e'n wahanol, ond mae pawb yn ymwybodol o be maen nhw newydd weld. Oedd hwnna'n taro fi. Adnod 26. Daeth syndod dros bawb a dechreuant ogoneddu Duw. Llanwyd hwy ag ofn ac meddent yr ydym wedi gweld pethau anhygoel heddiw. Mae pawb yn dechrau gogoneddu Duw. Mae pawb wedi llanw gyda ofn, yn Saesneg y gair fyna yw o, nid fear gyda llaw. So, rhyfeddod, methu credu pwy yw yr arglwydd Iesu, gweld ei fawredd a'i allu fe, ac yn dweud, ni wedi gweld pethau anhygoel heddi. Mae'n anodd credu beth i ni wedi gweld. Dyna beth oedd y tystiolaeth nhw i'r hyn o'n nhw newydd ei weld. A gobeithio mewn gwirionedd mae dyna'n ymateb ni pan ni'n dod i weld pobl yn cael eu hachub. Bod ni'n gogoneddu Duw, bod ni'n rhyfeddu ac yn dweud i ni wedi gweld pethau anhygoel heddi. Achos mae'n wyrth bob tro y mae rhywun yn cael ei rhyddhau o afael pechod ac yn dod â nhw i ryddid ac i berthynas iawn gyda'r arglwydd Iesu. Does dim byd gwell i'w brofi na hynny. A mae'n bwysig bod ni'n cofio, nid mwyn rhoi bywyd gwell o safon bydol mae Iesu wedi dod. Nid jyst mwyn iachau y dyn yma oedd Iesu wedi dod i'r byd. Nid yn bennaf fel un sydd wedi iachau yn gorfforol mae Iesu wedi dod. Do, mae wedi dod i wneud y pethau yna, ond mae'r pethau yna i gyd i fod yn arwyddion yn dystiolaeth o pwy yw Iesu fel achubwr eneidiau. Mae Iesu'n defnyddio gwirthiau bob tro, ac yn aml maen nhw'n cael eu defnyddio, eu disgrifio yn y Beibl fel arwyddion. Beth mae arwyddion i fod wneud? Pwynt ni. Dangos y ffordd tuag at beth, y pen draw. A'r pwynt fyna yw, mae Iesu eisiau bod ni'n gweld yr arwyddion, yr iachau, mwyn ein pwyntio ni tuag at pwy yw Iesu. Y Meseia, yr arglwydd, Duw ei hun, yr un sydd yn achub o bechod, achub eneidiau. Nid just ffrind yw Iesu, nid just un sy'n gallu gwneud gwirthiau yw Iesu. Nid rhyw fath o, chybod weithiau chi'n clywed, mae pobl yn darlunio Iesu fel rhyw fath o life coach. Mae yma i wneud eich bywyd chi'n neisach. Na, os rhywbeth, mae yma a mae'n mynd i wneud eich bywyd chi ar y ddaear yn anoddach. Ond mae wedi dod â bywyd tragwyddol i ni. Mae wedi dod â heddwch i ni, mae wedi dod â iachad eneidiau i ni. Mae'n bwysig iawn bod ni'n cofio hynny. Nawr, yn ola, mae'n galw Lefi. Mae gen i gwestiwn ar ein cyfer ni. Be mae canlyn fi wir yn ei olygu fan hyn? Mae nawr yn mynd ati eto, mae eisiau casglu mwy o ddisgyblion i'w ddilyn e. Okay? Dyma'r sefyllfa nesaf. Mae wedi cael Pedr, Iago ac Ioan yn barod, a Andreas, brawd Pedr hefyd wedi dod i ddilyn e, ond dwi ddim yn sôn am hynny yn lyc. Ond nesaf te Lefi neu Matthew hefyd, mae'n cael ei alw. Nawr, mae'n ddiddorol, achos os chi'n edrych ar y pysgotwyr, pwy oedd y pysgotwyr? Wel, o'n nhw'n neb rili, o'n nhw jyst yn bobl gyffredin, tradesmen. Right? Just pobl dydd i ddydd, gweithio'n galed, bydde dim addysg benodol gyda nhw, na dim byd fel yna, a felly iddyn nhw ddilyn athro ac arglwydd fel Iesu, oedd hwnna'n ddigon rhyfedd. Okay? Ond oedd hwnna'n yn beth mawr. Ond yn safon y byd nawr, yn olwg y byd, mae fel petai Iesu nid yn elu lan, ond yn mynd lawr.
pwy gaf fi nesa i fod yn ddilynwr i fi, yn un sydd yn dilyn fi fel athro, a wedyn yn parhau i hyrwyddo fy nheyrnas i nes ymlaen. Fi'n gwybod, Lefi. Pwy oedd Lefi? Wel, casglwr trethu, i ni'n dod i ddeall, dwi'n gweud amdano fe, edrychodd ar gasglwr trethu o'r enw Lefi. A fi'n licio hwn. Mae'n dweud wrthyn ni, wedi hyn, aeth allan ac edrychodd ar gasglwr trethu o'r enw Lefi. Mae'n cerdded a mae'n edrych arno fe. Yeah, he's the one. Fi'n mynd i gael fe. Ac o safon dynol, bydol, dyw e ddim yn ei sens. Mae eisiau ni ddeall pam. Oedd e ddim jyst bod y dyn yma'n gweithio i HMRC. Right? Falle bydde hynny'n ddigon gwaedd i chi, sa'n gwybod. Ond, oedd y dyn yma, os oedd e'n gasglwr trethu, oedd e'n iddew, oedd wedi penderfynu, fi ddim yn mynd i fod, fi ddim yn mynd i trysori fy iddewiaeth, fi'n mynd i frodychu fy iddewiaeth a gweithio i'r gelyn y Rhufeiniaid. Y bobl yma oedd yn oppresif yn erbyn yr Iddewon, yn gormesu nhw, yn teyrnasu dros nhw ar y pryd. A felly, oedd e'n gweithio i'r gelyn, mae'n debyg pryd hynny, o'ch chi ddim hyd yn oed yn cael mynd i'r synagog os ych chi'n gasglwr trethu. Dyna gymaint oedd yr Iddewon yn dweud, na, os ti eisiau'n gadael ni, os ti ddim eisiau trysori dy iddewiaeth, ti ddim yn cael bod yn rhan o'n cymdeithas ni bellach. Okay? Rhyw fath o ddarlun o, bydde fe ddim hyd yn oed yn cael dod mewn i capel. Dychmygwch hynny. Okay? So dyma'r casglwr trethu. Y dyn yma oedd wedi gorfod ei heibio ei identity fel iddew mwyn cael arian. A dyna beth oedd e wedi wneud mewn gwirionedd. Oedd e wedi penderfynu bod arian a cael awdurdod hefyd falle, oedd e nawr yn casglu trethu, a mae'n debyg pryd hynny oedd lot o gasglu trethu yn sgimo arian off y top i'w hunan hefyd. Dyna beth oedd e wedi penderfynu bod, bradychwr, traitor. A chi'n gofyn y cwestiwn, pam ar y ddeirlas bydde Iesu eisiau fe? Achos mae Iesu eisiau amlygu ei natur ac eisiau dod i gasglu pobl ato fe ei hunan, mae'n debyg fel athro, o'r Iddewon. Ond mae'r Iddewon yn cysau y boi yma. Mae hwn yn mynd i wneud job Iesu'n anoddach, nag yw e? Os yw e'n dechrau cael bradychwyr yr Iddewon i mewn at Iddewon eraill, sut mae hyn yn mynd i weithio? Pam bydde Iesu'n gwneud hynny? Ac eto, i mewn i'r sefyllfa mae Iesu'n dod ac yn dweud, canlyn fi. Tyrd ar fy ôl i, dilyn fi. Ac un peth o'n i ddim wedi meddwl am o'r blaen, os fi'n onest o gwbl, oedd dychmygwch beth oedd Pedr, Iago, Ioan ac Andreas yn teimlo. Tybed beth oedd ei ymateb nhw. Oedd e'n ddigon od bod nhw wedi cael eu gwahodd i fod yn ddilynwyr Iesu, ond nawr, o'n i'n mynd sylweddoli bydde fe'n mynd ar ôl pobl fel hyn, y casglwyr trethu, ydy ni wedi gwneud mistake fan hyn nawr? Fi'n gorfod ymwneud gyda'r bobl yma sydd wedi bradychu yr Iddewon. Ac o'r olwg allanol, mae jyst yn edrych fel bod Iesu'n gwneud camgymeriad mawr. Fod e'n dewis pobl sydd yn mynd i wneud ei weinidogaeth ar y ddaear yn anodd, yn waith. Ond mewn gwirionedd, beth mae'n dangos i ni o safbwynt ysbrydol yw grym Iesu a pwrpas Iesu i ddod i'n byd ni i achub pobl brwnt. I achub pobl sydd ag anghenion dwys. A dyma beth mae'n mynd mlaen i ddangos, ynddo fe. Yn gyntaf, jyst cyn bod ni'n edrych ar hynny, fi wrth y modd gyda ymateb Lefi neu Matthew. Mae Lefi nawr, y peth cyntaf mae'n neud yw mae'n cael parti yn ei di. Mae'n cael gwledd. Ac mae'n cael gwledd, a mae fel petai wedi gofyn i Iesu, dwi ddim yn dweud hyn, ond mae fel petai wedi gofyn i Iesu, allai wahodd yn ffrindiau fi gyd. A'r darlun sydd gyda chi yw fod Lefi wedi sylweddoli, achos y pwynt yw mae canlyn fi iddo fe yn golygu fod Iesu wedi dweud, fi'n gwybod pwy wyt ti, mae'n gweld y tax booth reit fyna, oedd e wrth y dollfa. Ond mae Iesu wedi dweud, fi'n gweld pwy wyt ti, fi'n gwybod popeth amdano ti, ac eto, fi eisiau ti i ddod ato fi.
Fi eisiau ti ganlyn fi. Fi eisiau ti ddod o dan farglwyddiaeth i a profi bendith ohono fi. Tyrd atai. Dyna pam o'n i'n canu ar y dechrau os y syched arno fi, mentra ato fi. A mae'n bwysig bod ni'n gweld fod Iesu, mae'n gweld popeth am Lefi, nid camgymeriad yw e, ond mae'n gwybod beth yw ei broblemau fe, mae'n gwybod y camgymeriadau mae Lefi wedi wneud, a mae wedi wneud camgymeriadau. Mae wedi chwennu'ch arian a grym, a mae yn amlwg wedi gweld gwagedd y pethau yna. Byddai'n dod at hynny mae'n mynd hefyd. Ond mae nawr yn dathlu, a mae eisiau fod y casglwyr trethu eraill yn dod i weld fod Iesu yn fodlon yn wneud â nhw hefyd. Byddai'r Phariseaid byth wedi gwledda gyda casglwyr trethu. A mae fel petai Lefi nawr yn dweud, ei, dewch draw, chi'n gwybod yr Iesu na sy'n gallu maddau pechodau, fel nath i'r dyn wedi barlysu, yr Iesu na sy'n iachau pobl a mynd o gwmpas yn dweud fod e wedi dod mwyn maddau pechodau ni, mae e'n fodlon dod i'n tŷ ni. Mae'n fodlon dod â bita gyda ni. Mae'n fodlon gadael i ni i'w ddilyn e. A chi, fendigedig yw hwnna. A bydde fe yr un mor fendigedig os bydde pechaduriaid, hynny yw, pobl sydd ag anghenion amlwg yn ein tref ni yn gwybod yr un peth. Mae yna bobl mas na, yng Nghyfyrddin, sydd yn meddwl bod dim hawl gyda nhw i ddod i cwrdd. Sydd yn meddwl bod dim hawl gyda nhw i ymwneud â pobl yn yr eglwys. A bydden y rai pobl, os bydden ni'n rhannu'r efengyl gyda nhw, bydden nhw'n dweud pethau fel, os bydde ti'n gwybod be fi wedi wneud. Fi wedi cael pobl yn dweud, os bydde ti... A'r pwynt yw, mae Iesu'n gwybod yn iawn be chi wedi wneud. Mae'n gwybod popeth amdano chi, ac eto mae'n dweud canlyn fi. A'n gwaith ni yw dweud wrthyn nhw. Sdim ots beth wyt ti wedi wneud, sdim ots pwy wyt ti, sdim ots pa mor frwnt wyt ti, mae Iesu'n dweud canlyn fi. A mae e'n abl i lanhau o bob brynt ni. A dyna fendigedig yw fod Iesu nawr yn fodlon gwledda gyda'r yr holl bobl yma sy'n cael ei ystyried yn frwnt. Yn anffodus, dyw pawb ddim yn gweld hynny mor fendigedig. Achos yn adnod 30, i ni'n clywed, yr oedd y Phariseaid a'r hysgrifnyddion yn grwgnach wrth ei ddisgyblion gan ddweud, pam yr ydych chi'n bwyta ac yn yfed gyda chasglu'r trethu a phechaduriaid? Chi bod beth darodd fi am hwnna? Dyn nhw ddim yn grwgnach wrth Iesu, maen nhw'n grwgnach wrth y disgyblion. Dyn nhw ddim yn beiddio fel petai mynd ac yn grwgnach wrth Iesu, ond maen nhw yn fodlon grwgnach wrth y disgyblion. Pam ydych chi'n ei hyn? Ac eto, pwy sydd yn ateb? Nid y disgyblion sydd yn ateb, Iesu sy'n ateb. Mae Iesu yn ateb ar ran ei disgyblion. Beth yw'r ateb yna? Nid ar rai iach, ond ar y cleifion mae angen meddyg. I alw pechaduriaid i Edi Feirwch, nid rhai cyfiawn yr wy fi wedi dod. Nid dweud fan hyn mae fod rhai pobl cyfiawn a rhai pobl anghyfiawn i gael. A felly mae Iesu dim ond wedi dod i achub rhai. Nid dyna beth mae'n dweud. Beth mae'n dweud fan hyn yw fod Iesu wedi dod i achub rhai sydd yn cydnabod ei anghyfiawnder, sydd yn cydnabod ei bryntni, sydd yn fodlon cyfaddau fe. A dyna beth mae Lefi'n gwneud. Pan mae Iesu'n mynd at Lefi neu Matthew, mae'n dweud canlyn fi. Os oedd e'n meddwl iddo fe hyn, wel, fi'n iawn fel ydw i. Mae dy fi bopeth sydd ei angen arno i. Bydde fe ddim wedi boddran dilyn Iesu, bydde fe. Bydde fe ddim wedi gadael y cyfan mwyn dilyn Iesu. Ond mae'n amlwg fod yna ymwybyddiaeth o wagedd, o angen, am Iesu, i ddilyn Iesu arno fe, neu bydde fe ddim wedi mynd. Nag yw hwnna wir? Common sense, really. A dyna y reality gyda pob un ohono ni. Mae rhai sydd yn cydnabod eu hangen nhw yn mynd i brofi ateb eu hangen nhw. Os nag i ni'n fodlon cydnabod ein hangen ni, fyddwn ni wastad yn anghennus, ond yn ddall i'n angen ein hunain.
Yn ddiweddar, nes i brofi rhywbeth o hyn gyda rhywun, o'n i'n treulio amser gyda nhw ac yn siarad am rhywun oedd wedi dod yn Gristion, rhywun o'n i'n rhyw ffrind yn gyffredin gyda ni. A dyma nhw'n ymateb trwy fynd, oh, that's really good for them. They really needed to find God. Hynny yw, mae hwnna'n gret iddyn nhw, achos oedd gyda nhw rhyw angen amlwg allanol. Rhyw broblem amlwg allanol oedd angen ei ddelio gyda ge. Ond dwi'n iawn. A'n gwaith ni yw esbonio i bobl, mae'n yna, i ni gyd yn anghennus. I ni gyd yn syrthio'n fyr. I ni gyd angen dod a profi iachad yr arglwydd Iesu. Mae pob un ohono ni yn anghyfiawn o flaen Duw cyfiawn. A mewn gras ac yn gariadlon ein cyfrifoldeb ni yw annog pobl i weld hynny am ei hunan. A mae hwnna'n anodd nag yw e, mae hwnna'n reality anodd. Ond y gwir amdani yw, dyn ni eisiau fod pobl yn gweld eu hangen nhw mwyn iddyn nhw allu cael eu llenwi, cael eu bodloni, cael eu maddau yng Nghrist Iesu, fel eu bod nhw wedyn yn cael profi llawnder bywyd. Os ych chi yma heddi am eich bod chi'n meddwl bod chi'n ddigon da i fod yma yn eich nerth eich hunan, chi fel y Phariseaid, chi'n meddwl bod chi'n iawn fel ydych chi. A tristwch hwnna yw bod chi'n meddwl bod chi'n iawn, ond fyddwch chi byth yn iawn. Chi'n meddwl bod chi'n lan, ond dydych chi ddim yn lan. Chi'n twyllo'ch hunan. Os ydw i'n meddwl bod fi'n hawlio fy lle i'r nefoedd, dwi byth yn mynd i gyrraedd y nefoedd. Ond os ydw i'n cydnabod bod fi yn anigonol fel ydw i, bod fi'n bechadur, mae yna un sydd yn fodlon fy ngwisgo fi a'i gyfiawnder i, fy ngwneud i yn iawn. Dim ond un sy'n abl i wneud hynny, yr arglwydd Iesu. A dyna pam dyn ni'n gwneud pethau fel cael swper, darllydd swper gyda'n gilydd, y cymyn gyda'n gilydd. Sef bod ni'n atgoffa'n hunain, mae dim ond un ffordd sydd i gael ein gwneud yn iawn. Sef trwy fod gwaed Iesu Grist yn ein gorchuddio ni. Yn yr Hen Testament, mae yna ddarlun yn dos e. Oedd Duw wedi dweud wrth yr Israeliaid i aberthu oen, neu anifail. Ac wrth iddyn nhw aberthu'r anifail yna, bydden nhw'n cymryd y gwaed o'r aberth, a beth bydden nhw'n neud gyda fe? Chi'n cofio? Teini fe, sbrinclo fe, dros y bobl. Fel arwydd bod gwaed yr aberth yn ei glanhau nhw ac yn ei gorchuddio nhw. So pan mae Duw yn edrych ar yr Israeliaid, beth oedd e'n gweld? Y gwaed. Y gwaed oedd wedi talu'r pris ar eu cyfer nhw. A dyna beth yw pwrpas y cwpan. Mae gwaed Iesu Grist wedi ei deulu ac yn ein gorchuddio ni. Mae aberth yn ein glanhau ni. Clod i'r arglwydd am hynny. Fod maddeuant ar gael. Fod e wedi'n prynu ni yn rhydd o bechod. Fel ein bod ni'n cael bod yn ddilynwyr iddo fe. Fel bod ni'n cael profi llawnder bywyd. Mae un meddyg sydd yn gallu iachau ein clwyfau ysbrydol ni. Iesu Grist yw e. A'r ffordd mae wedi'i wneud yw torri ei gorff ein mwyn ni.